kena ka hara setsiketsi sa ke di bona tje ka mohlomphehi mohlophise moholo. Ntate re boela re o amohela hape hoseng ha kajeno. Ke la pele bekeng ntate, e ka ba ha re simolla beke o di bona jwang? Ya le ba mohlomphehi wa ka. Dumela le Basotho bohle mokgotsi. Ke ka kgutlela moo ke ileng ka emisa teng ka Labohlano ha re ne re kwala beke ke bua ka makgotla a Lesotho mmusong o nang le moahlodi e moholo ya phomolong. Fela ho sa bonahale ntlafalo ya meaho ho ena le ho ntlafala a ntse a ruteha ho ya pele. Bosebeletsi ba ona le bona bo teng ha. Batho ba bangata le ba mafeteng ha ba tsebe hore Ramokwatsi ke le leng la makgotla a neng a tumile haholo ka meaho e metle le bosebeletsi ba maemo dilemong tsa kgajana. Etswe e le lekgotla le mahareng la Basotho. Ka moo ditsha tsa mmuso di kgapelwang ka thutsana ya moana ka teng, motho a ke a makala ha ka bona ho se ho ntse ho runya matlo a bodulo kapa a dikgwebo tsa beng ba tsona ka hara jarete eno e kgolohadi e botleng ya lekgotla tsela e kgolo. Boholo ba melao ya Lesotho e tsofetse jwalo ka dithaba le dinoka tsa naha ena ho hotseng ho sena molemo wa hore ebe ho ntse ho thwe ho na le melao ya dikgoeletso tsa manyesemane ya dikahlolo tse qabolang tse sa thabiseng batho ho tlola melao ya naha. Melao ya moraonyana e thithibetse fela ha e sebediswe moo e sebediswang ke ka monyebe oo ho sa bonahaleng hore e ntse e sebediswa. O mong wa yona ke molao wa dikahlolo tsa ho sebeletsa setjhaba wa selemo sa 1999 o neng o reretswe ho se ise setlodi ka molao tjhankaneng, empa ho se ahlolela ho ya etsa mesebetsi ya setjhaba se ntse se tloha ha sona, setjhaba se sa inetswe ho se fepa le ho se apesa fela kotlo ya sona e tswela setjhaba seo. Dinyewe di nka nako e telele haholo makgotleng ohle a naha, mme re ile ra utlwa ho tloha mehleng ya ha Motlatsi wa Tonakgolo e ne e sa le CJ ho tla kena jwale hore tse ding tsa dinyewe tseo tse thethebetseng ka makgotleng bothata ke kgaello ya baahlodi le disebediswa tsa makgotla. Moahlodi e moholo o sa tswa qhala dinyewe tse ngata ka le reng ha ho bonahale eka di tla tswela. Dikgaello di ngata haholo ka hara sepolesa sa naha ena bakeng sa ho fuputsa dinyewe di ho di atamisa pela makgotla, empa le moo mapolesa a itshitlileng tlasa maemo a thata ha dinyewe di qetella di sa bua, di ba di hlakolwa ho nyotobetsa babatsi ba tsona, mme ke moo botswa kapa bobodu le bomenemene bo neng bo qetelletse phile sebaka. Jwalo ka ha Basotho ba se ba tseba, ke motho ya ratang ya nang le thahasello e kgolo pusong ya Amerika tsa Donald Trump. Bekeng e fetileng o entse ntho e ntle haholo, o fihletse ditumellano tse pedi tse kgolo tsa kgwebo, kgwebisano le matsete le Ukraine le dihlodileng tsa yona ha England yona e buletse Amerika dimmaraka tsa yona tse fapakaneng. Mmuso wa rona o se o ya ho dihella selemo sa boraro ho ntse ho kena tumellano ya letho ya kgwebo le kgwebisano le dinaha tse ding, ke re le Afrika Borwa ena e pala fela. Ntle le tumellano ya hore Basotho ba qete matsatsi a 90 ba ntse ba hitela naheng eno, difeme tsa diphahlo tse yang mose di ntse di kwalwa, feme ya thitelo ya jwala ba diri maseteng le yona e kwala dikotsi tsa yona. Temo e ntse e hlolwa ho tswela pele. Temo e ntse e hlolwa ho tswela Basotho molemo mekgahlelong e qadikaneng. Peo le menontsha di ntse di sa hlahiswe ka hara naha ena. Dihwai di re lelwala la koro la mmuso ha le reke koro ya tsona, ha e rekwa e nkelwa fela ho sehwai se seng se reng se bile sa kgutlela hae ka yona. Dihwai di bile di re feme ya thitelo ya jwala ba diri le yona ha e sebedise koro le mabele
a yona. Lena ke lona lentswe la ya hoa ntselleng le re lokisang tsela ya morena. Shalom aleikum.